gorx-youz mingh mbatc mbiauz loh. Dauh hnoi dauh hnoi mingh mbatc mbiauz baeqc domh mbiauz. Ninh joux nqemh lengv mangc gaax, mbuo hnoi cuotv daaih hlang haic aqv. Mangc mong coqv hopv mong jiex, mv gaengh taux 7 mong mbatc sen daaih. Hnangv hnoi ndaix zuqc mingh aqv. Hnoi mingh yaac maiv ziangh hoc aqv, zuqc mingh mbatc dangh mbiauz liuz, mienh maaih gong, mbuo yaac maaih gong. Zuqc jienv norm dorngx siqv liuz daaih yie mbuo mingh mangc gaax mbuo hnoi coqv cuotv daaih njien-youh gau. Dangh jiex mbuo mingh oc. Jiex mbuo mingh mangc gaax daaih haaix, buangh haaix hnangv nor. Taux lov, taux domh njang, njang-dorng, domh njang mbatc mbiauz mienh gorngv mbiauz gouv, ziux mbong, ziux ndoqv bun mienh mangc. Muoz-doic aac, mangc gaax mbatc mbiauz mienh oc, mbatc mbiauz mienh aeqv, yie maiv duqv yietc hnoi jiex naaiv, yietc hnoi jiex wuov, maiv hiuv duqv. Mbuo mienh naaiv gengh hnangv mbuo gorngv nor, oix nyanc mv ndongc oix lorz. La'gorngv mbuo lorz duqv daaih nyei, haih maaih jouv nyanc, nyanc maiv duqv nyei, lorz nyei nor, wuom se buatc faaux, wuom faaux hlang oc, wuom yaauc aqv. Jauv ngau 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 nor, gaax maaih njaih beu, ba'hnyangx maaih njaih nyei, hnyangx maaih njaih aqv, wuom gaax wuom. Maiv zuqc yangh jauv kouv mbuo muoz-doic aac. Yietc daaih ziex jienv ndau mbatc aqv. Zoi njiec ndau ndoqc horngz deix dorngx mingh mangc gaax. Gamh nziex haic, kuangx hnangv. Mbuo mangc gaax, ndoqc nyuonh ndoqc kuv gengh maiv dauh daaih oc. Ganh nduqc dauh lov daaih naaiv mbatc mbiauz gaax. Mingh duqv ndiev ndoqv maaih nyungc haih kuangx yaac mv bei. Zorqv diuc zorqv aqv, njiec ndau mingh mbatc dangh mangc gaax oc, mbuo muoz-doic aac. Mangc gaax ih hnoi wuom se faaux hlang deix aqv. Mv zuqc yangh jauv kouv. Hiuv duqv loh, zoi njiec mingh buangh la'bieiv fai buangh haaix nyungc yaac mv bei oc naaiv. Mv jangx aqv. Mangc gaax yie zorqv diuc zorqv gaax daaih, se mv zuqc mingh go, mv zuqc haaix nyungc. Ziux jienv dangh mangc gaax hnangv nor. Hello, aengx ziux deix daaih taux nor aqv. Zorqv diuc zoix jienv wuov haav njang-hlen aqv. Zueiz jienv zuov mangc gaax. Maaih nzaic nyei fai maaih jitv fai maiv jitv. Ih hnoi aac, daauh hnoi taux daaih, wuom yaac faaux hlang gau. Mv hiuv duqv wuov ndiev bieqc zong yiem haaix norm dorngx yaac mv hiuv aqv. Ndiangx-gorn yiem haaix yaac mv hiuv aqv. Wuov zanc nyei hnoi ndoqv nqaai, mangc jienv dorngx jangx jienv nor, ih zanc wuom faaux daaih la'kuqv nyei aqv. Mangc mv hiuv duqv gorngv bieqc zong yiem haaix aqv. Miev yiem haaix mv hiuv, nzunc hnoi guaih zoi aqv. Youh maengc aqv loh. Mbuo mangc gaax hnangv naaiv, se wuom yaac faaux se mv gaengh ndongc haaix hlang lorqc, baac daaih lungh yaac aengx dingh aqv, maiv maaih mbiungc aqv. Yaac se mv zuqc bienh ga'naaiv nyiex ga'naaiv mingh go, baac se daaih gorngv daaih haih maaih daaih duqv, haiz gorngv maaih mienh gorngv daaih mbatc duqv nor, maaih mienh maaih nzangv nyei mienh mbatc duqv, mv maaih nzangv nyei mienh yiem ndoqc hlen naaiv hiuv loh. Weic zuov mangc gaax, buatc maaih wuom daaih gorngv maaih mbiauz aqv. Buatc maaih biouv mbuo gorngv daaih maaih norqc aqv. Daaih haiz a'hneiv haic aqv, zuov jienv mangc aqv. Mbuo mienh ceix zaangc ndiev naaiv, hnangv mbuo gorngv nor gengh mangc gaax, ziux jienv zunv aqv wuom, mangc mangc nyei gengh Faaux go diex mv zuqc yangh jauv kouv. Yietc dauh njaih yaac mv buonc aqv, mv douc. Njaih jangx mv nqaatv daaih ninh mbuo mv cuotv naaiv ndoqc hlen. Nyanc hopv wuom mv bei. Ziux deix nor bun muoz-doic mangc gaax yiem dangh taux 10 fienx, 11 fienx liuz, maiv nzaic daaih nzuonx naaiv loh, nzuonx mingh njang hnoi mingh nduqv jienv wuov ndeic-hlen ndeic-jieqv. Hello, muoz-doic, daaih mbaac mbiauz loh, daaih taux wuov domh njang daaih loh, daaih mangc gaax. Mbiauz. Daaih yie suiv jiex naaiv daaih zoi yiem ndorm aqv. Nongh dorngx naaiv ndo haic nyei, wuov zanc ndoqc horngz horngz nyei oc. Naaiv buatc mienh daaih jiex yiem naaiv nyei, ninh mbuo buatc mborng jienv biaav naaiv nyei. Dangh yie jiex huaav daaih mangc gaax. Hnangv daaih zanc deix dorngx wuov zanc jangx mv duqv la'bieiv, yiem haaix yaac mv bei. Mv jangx oc, wuom faaux daaih hlang haic naaiv. Mangc gaax ih hnoi naaiv mangc hiuv yaac oc, muoz-doic aac. Daaih yie suiv jiex daaih, suiv daaih yiem dorngx laangh deix naaiv. Zoi mangc gaax. Hnangv gorngv nor mv hiuv duqv. Nzuonx la'bieiv yaac haiz mv hiuv, ndiangx yaac haiz mv hiuv, leiz guaix se zoi aqv. Maengc longx zoi gorqv duqv, maengc longx zoi gorqv kuangx, kuangx jienv gorqv baeng, baeng dangx gorqv nyatv, nyatv jienv aengx zoi aqv. Daaih hnangv nor, norm dorngx naaiv yaac laangh nyei, laangh nyei naaiv, norm dorngx laangh nyei. Maaih deix i buo diuh ndiangx, laangh nyei maaih deix buo diuh ndiangx torngv jienv nyaangc nyei naaiv. Mbiauz mv nyanc diux gorqv njien-youh guih yiem. Mbiauz nyanc diux gorqv duqv mbiauz. Daaih hnangv nor ni, mbuo muoz-doic gorx-youz, nyanc lorz hopv naaic, yietc hnoi hnangv naaiv, yietc hnoi hnangv wuov. Zungh ndiangx naaiv ih hnyangx aqv, jiex lomc maaih mborngz-biouv fai mv maaih beiv loh, gorngv maaih naaic maaih mbopv aqv. Ih hnoi taux naaiv dien, deix hoqc deix jietv naaiv, ninh mbuo mingh bueix jiex lomc aqv, mingh camping mangc gaax. Gorngv haaix maaih nor daaih, ih hnyangx zuqc mingh saauv lomc aqv. Daaih yie suiv jiex daaih zorqv norm dorngx. Norm njang naaiv se hlo faix ninh mbuo yaac mv gorngv orqc. Ninh mbuo bun mbuo nongc yietc dauh mienh duqv 10 dauh aqv. Baac haiz aqc duqv mbatc haic nyei, muoz-doic, aqc duqv zuov haic nyei. Mv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor beiv mbuo mienh se wuom borngv mouh daaih nor se buatc jangv buatc hlo gau lorqc. Mbuo maaih nzangv nyei mienh, oix mingh haaix mbatc yaac duqv, yiem norm mbong norm horngz mbatc duqv orqc. Mbuo maaih nzangv mienh daaih yiem nduqc hlen zuov hnangv. Meih oix gorngv meih benx haaix nyungc, meih aapv meih nyei laangh biomv, gunv mingh meih ganh lorz taux, gunv mingh meih ganh lorz taux, nqoi zuiz bun meih leih nqoi, leih nqoi, leih nqoi, leih nqoi, leih nqoi, leih nqoi, leih nqoi. Meih hnamv gorngv se sueih bin, siou zuonx laangh biomv hnangv jouh. nzueic, mangc gaax wuom buangv nzengc oc. Wuom buangv nzengc ndiev mouh ih hnyangx, wuom faaux hlang oc. Hnyangx mbiauz, mbiauz-baeqc, mbiauz-baeqc, domh mbiauz wuov. Maaih i hnyangx, yietc dauh, i dauh, maaih i hnyangx mbiauz. Buo dauh, dauh ganh nyungc mbiauz oc. Dauh naaiv hlo nyei dauh, dauh mbiauz-baeqc wuov. Hlo hlo. Hnyangx mbiauz loh mangc. Njang hnoi gaeqv nzipc biauv liuz, haaix hnoi kungx daaih mingh mbatc. Paaix daaih mangc gaax ninh nyanc, ninh nyanc, ninh nyanc haaix nyungc. O, naaiv yie gaengh mbiauz, mbiauz gouv beiv. Ninh jaux naaiv kuv nyei, jaux aqv. Dauh biauv-jaux. Nzunh ziangx nyei loh, nzunh aac.